Kadokave aphan sitame adap keme akardom pajir-iklo, kardom. Neli video, neli channel along sitame kevangve ajir ding hoilo, 2 din 3 din lo, lasi pini abangke kachevang thulo. Non abangke pini a-video abangke kecheng pen kejut nanglitum nanglangdunnon, la kelang pen pajut thulo pulo tangte nanglitum ta kopi pima lake nanglitum chini-ikpo, lasi pini ke kechengsi nangpaklang ponji abangke lalo. Neli sitame ladak kosonlo. Pi Riso Nimso Rong Aje alongsi neli sitame dak dolo. Neli Puma Terang along abangke ladak lo, nelitum non neli kedo adim helo. Kadokave aphan sitame nangpaklang ponpo jo, dak ke nelitum a-room lo, mate nelitum ahem aterang adim lo. La abangke cheng lo, lapu abangke lake banjar kekan archok lo. La abangke ku lahai, lake banjar aphan lo, lata lo, banjar hormu lo. Lasi lata banjar jentak lo. Lasi kachepateji ason ahormu an abangke daksi bilo. Dak ke penelo lake chong lo, lake nok lo. La abangke neli pindeng lo, dak ke. Oh, lapu bongsomar atum abangke. Lapu bongsomar atum abangke kekan kelun kacharli lok lo. Atum abangke kachepatedunji aphan. Kevang sitame helo. La abangke. La non nelitum atar pangthek lo. Lapen ke tar pangthek pusi puji. Dak aterang tin pen tame chetarep lo. Ke Arlong Wingkek, Ordor Langso. Mon bang si hapan kedam-ikpo, nanglitum nanglangdunnon kecheng kejut an, kadokave Karbi, Langdo Karbi ahavar tin aphan sitame tovar an nangjuilo jo, non abangke. Dak kedo adim ke Dengkimo Pump Center. Daksi do. Market area.